Aphrangsi 365 News Center kelang arat aphan neli ahin pen kardom pajirlo, neli men Deboram Kathar. Mijung Longki Ingti arong alongsi non neli do. Neli along gaonbura akorte pusi than, alangli do neli along, lasi la Mijung ahavar along akesung akeboi alam non neli nanglitum aphan nangpaklang ponji lapen alangli pensi chingki chethan ponpo. Non alangliphan arju dam nanglitum. Aphrangsi nangli men chethanji ma? Neli men ke Dordar Ingti. Dordar Ingti. Acha, gaonbura akorte lo ma nangli? Oh, kalang lo. Acha. Gaonbura akorte. Neli nangkarju la lo, nanglitum arong la, ilitum non sorkar solibom, BJP sorkar si dobomlo. Laso along MLA tame ningkan pho chok-elo alangtum do, lapen non ma council ke BJP dobom la. Lasi laso angbong nanglitum along, nanglitum ahavar along kopipi kerap nangkele do, nangli than thekji ma? Nelitum along ke kerap angdeng abang ke chetheklongle pin la. Ate nanglitum ladak Mijung pen Diphu ahithi an ko-an kehelo lo? Nelitum Mijung pen ladak an kahelo ke keng pen kedam lok kedam ke nelitum ke mer 18 an dam nangji. Dak pen Longki Ingti arong pen ho Diphu an ke. Nanglitum ante ladak an kehelo barekha apor ba non ningkreng apor sitame nangtum kedam ke bang kopisi kedam damlo? Nelitum ke motor gari long thekthe amatsi ekeng pen loklok si kedam damlo. Ante nanglitum atovar condition koson than thekji ma? Tovar alam abang ke neli nangthanji abang ke lapulo. Nangthan ta thekthedetlo. Nelitum ekeng pen dampo, motor gari ave mati. Anke lapuansi nelitum ke ingtingkuk le nangli ta lapuan chalo. Mo thangdang le nangli ta lapuan chalo. Nelitum ante keng pen loklok si nanglitum along lason kedam kevang aphan motor gari ave pusi pulo. Ante keso ke-un-e, kecharli along kosonsi nanglitum kedam damlo ante? Nelitum ke keso ke-un-e pulo tangte kosonsi kedam lang ma, nelitum ke bangphli amonit. Bangphli amonit si nelitum ke aphrang bhani aphi bhani po, peju-e pensi kechar chongsi nelitum ke ponponlo. Di. La-an lo nelitum ke. Ladak kecharli adim school college pini ave ma? Oho, nelitum angkang along abang ke avelo, lahai school abang ke avelo. LP school do. Apara school abang ke avelo. Amatsi kisiman atum abang ke akhei adat do atum abang ke bang toidun theklo he, toidunlo. Non neli ason son keduk pulo tangte neli ke ladak LP along le ke papass lo pulote apara ke hem petolo ni cholo. Ante non neli nangkarju lalo, non tarik 1 lo tangte, non nangkeleji achiklo tarik 1 lo tangte ilitum along MLA election padoponpo. Lasi laso election ahut nangli kopi ajoine si vote pipo lapen komat aphan si vote pipo nangli? Nelitum ke nangchechak ateng pen nangklemkledet, nangklemkledet pulo tangte kedamtang atum aphan abang ke nelitum ke avote ta pi thekthe nelitum ke. De lasi komat party aphansi nangli ning chethe dolo ante? Nelitum ke aphrang phrang pen bang nangkeklem ateng pen pulote asap sap sup sup sitame bang nangklembom vangbom pulo tangte nelitum ke Congress atum aphansi pi pusi neli ning kedo. Ilitum along do thuno la self help group nelitum do. Alanglitum arjupon thu nangji, alanglitum la non BJP sorkar dobom ahut kopi pisi ale kelongdun ma longdunde ma? Acha, neli nangthandun tha, nanglitum laso ningkan la kedamtang ningkan pen non an BJP sorkar pen ke ason ason la self help group atum aphanta piponlo. Lasi nanglitum kopi pilo le longdun ke? Nelitum ale kelongdun ke mane la nelitum aphan CRF pen nang 15,000 nangpilo. Anke ako Konoklota scheme pen nelitum aphan 10,000 nangpi-iklo. Ke non 50,000 ta nangthappo pusi nangkipu. Nanglitum lahai poisa kopilo klem-i ke? Nelitum mane nelitum ta sai chutu ke-i pine tharmit mate therang kethak lahai hasi choklem-i ponbom. Ata neli nangarjulang, BJP asorkar pupelo, Congress sorkar pupelo, penang aningkan pen keduk kelak arat aphan hemso keron pon lapuson do, lasi nanglitum along long ma long-un-e? Oh, nelitum along hemso abang ke longlo, sitame nelitum kahelo pen ajok keklem atum ta nangklem pilo, ketang te adha do, ketang do lapen sitame la bhara kerthat o pen ajoine abahak nangpatanglo, abahak nangpatangtelo, ason abang ke, ahem abang ke longlap atenglo. Arong tin sitame. Ante nangtum along job card long ma longle? Job card ta lapen klembomlo. Ma bonsitame laso mo pen bang thanlo, rong asar nangthandun-iklo. Mane laso job card keklem koson tone irong vet kali, rong ni vet kali, la Langkajan area taria dong pen 5 kilo pen tok an ke keklem. Non abang ke DCB pensi ahoklo pasurlo. Sitame arnisi long phokep si kepilo la contractor atum ta. Ante neli arjulang, non aphong nangkeleji election, non henlo nangkeleji. Lasi laso election ahut nangli komat aphansi vote piji lapen kopi ajoine si vote piji? Nelitum ke ison son ni avar side mate BJP atum non BJP asorkar nanglelo pu pen avar side mane asap kereng me kedo asonsi chetheklo. Lapen BJP atum aphansi nelitum ke support po pusi mathalo. Lahadi. Ante Sum Ronghang nanglitum apirthe along vanglo ma, alang minister dobom ahut? Minister dobom ahut nelitum along dak Ingti Langkayan, pilo Longki Ingti arong ke avelang he. Sitame Langkayan abang ke la program ahut nangdunlo bo. Alangli kevang ahut kopi pilo chechakang ke? Alangli kevang ahut ke ring nangpiji mate la tovar sub center lasi nangchechakang bonsitame nelitum emek chetheklonglelang. Nangkechak ateng pen ke akam nangchun. Non neli along do lake Langkayan Youth Development Committee amaiphu, lake hai, Moheswar Teron. Alangliphan arjuji labang ke, nangliphan arjuji lalo, nanglitum ahavar along education ko-an chingthur lapen ladak ka education kachingthur aphan kopi pi ason dolang ke nangji? Ahoklo, nelitum ahavar education kachingthur pule langdamlo pulote nelitum abang ke kachingthur pu abang chetheklongle pinlang. Pi apot ma, mo pen dan, lasonlo, LP school ihum do, ba Langkayan pirthe along, anke la elong along ni isi hini LP school do. Sitame la LP school along sitame master pen kevangve pen chinglok, penang an akesung osomar atum do, lapen haladak, ako la master vang sitame mentune pen vangpo nangdopo kachedam thujui titi. Lapusonsi osomar atum aningkan ningkan lake papar nanglo. Lapen ako ladak pen le konane charli patheng pathong sitame LP abang chepapass det pusitame laso osomar atum akesung abang ke angtan mane ME school, high school jongsi charlidam nangji pulote Diphu an, Diphu rongsopi an pale nangkok. Lasi Diphu rongsopi an kepaleji aphan bahari kesung do, thepi kesung do, athe dak api apo atum ke theng han chijor chot atum ta do lapen sakuri puke, sakuri kachoklem api apo puke edon ta avelo lapen inutnat ta avelo, kadokave ta kheti lapen sai kachotiki theng han kachijor atum saidelo. Lasi lahai atum ke Diphu rongsopi an chetoi rek thepo, kepacharliji aphan aning le do pusitame, pacharli thekthedet, a-osomar atum pamorok titi lapusonsi. Penang mane lapusonsi, maximum ke dolo. Ante laso pen kachingthur ponji aphan, ante ladak ahavar kopilo non keklem nanglang ke nangli ahin pen puji? Neli ahin pen kipu kangtung ke lalo. Jasemet ladak pachingthurji pulote, education ahin jongsi pachingthurji pulote school abang mesen do nangji, lapen dak, ME school lapen high school abang do nanglang, pen an do nanglang, lapen jasemet nelitum kesung tovar abang, tovar abang avedet ajoinesi ME school puno, high school puno, LP school le do pusitame, a-master atum kevang thekthe bak o lapusonsi dokok. Lasi pen an dak, kanahok kethetan abang ke lahenlo education ahin kepaphedi ho abang ke. Ante non neli nangliphan arjuji lalo, ilitum, Assam along lapen ilitum Karbi Anglong along tame non hejong la MLA election abang nanglepo. Lasi laso MLA election ahut nangli non aphong election ke komat aphansi vote piji lapen kopi ajoinesi vote piji, kopi pupo nangli? Jasemet neli non ephrang jong election kilik nangkelelo, la kilikji, kilik kejokdunji aphan neli non anta, matha thepin lang, komat aphansi jokdunji ma lapen jokdunji ma jokdunde ma. Athe ladak nelitum arat kesung thektik apor komatsi nelitum aphan nangkepajok ma lapen kopima nelitum akemang komatsi nangkepapleng piji ma, alanglitum jongsi lamchak lapen nelitum aphan tokjir pen kopine nangchipi pulote nelitum halatum aphan hoitu matha tahai. Sitame nelitum aphan pini arni ason thakthak ingsamri ingsamdem pensi nelitum aningkan ningkan ta vote jok nanglo, lasi lapuson thakthak, jok sitame nelitum pahaidet sitame ingsamri titi alanglitum. Lasi pining abang ke non ateng pulote nelitum abang ke kejokji aphan ning matha thepin lang, lapen chesik sepin lang. Nangliphan arjuthulang, nanglitum ahavar along kedamtang Congress ningkan ko-an sorkar dolo, BJP ta non tha penang sorkar dolo. Laso angbong pen nanglitum ahavar along ta sakuri kelongdun abangphu lason do ma? Lapuson ke chetheklonglelang. Aphong aphong inut banghini atum penang an, jok ta jokdunlo, post keklanglo ta lapen interview kepidun atum ta do tahailo, dolo. Do tahailo kali, dolo. Sitame neli methang amat ta interview pidunlo, neli methang amat ta jokdundunlo. Sitame pini arni anta neli detpo kali, lapu apirthe ke inutnat ta kelong sakuri kachoklem ba peon chowkidar kachoklem lapuson ta theklonglelang, ave ta avelang inut ta. Sai kachotiki lapen theng han kachojor lapuson pen loksi, kachepangreng dolang, nanglitum theklong lapen chini. Lorulangso along Karbi, Lorulangso hadak, Bhomkuru arni haithi along Karbi ahan kejor lapen Karbi ahan keme keme konat pensi kelongneilo, theng han konat pensi kelongneilo pulote nanglitum chini je Mijung arat henlo. Mijung arat si Karbi ahan, inglong ahan, lapen theng lo kadokave haladak si, Mijung arat atum si padorpetlo. Lake, kalanglo. Kadokave ta haladak chini je Lorulangso ahithi along komat atum along pensi lahai hantheng, lahai kelonglo pulote, lake Mijung arat henlo, Mijung arat si padorpetlo. Sitame lapunat abangke akesung abangke non anta jokjelang. Nanglitum laso ahavar pining pen ningkan ko-an dolo laso arong kechokim nanglitum? Neli mahang thekdunlo pen ladak ke ningkan 30 dolo sitame neli mahang thekthe angko pen akesar sar atum nangkethan abangke dak arong ningkan 60, 70 lapuson aphrang pensi dolo. Sitame neli abangke, neli mahang thek ningkan 30 lo, sita neli kethek along abangke la-anlo. Sitame pini arni anta laso atengsi dolang. Ha kesar atum nangkethan koson ma, laso atengsi non anta dobomlang. Chingthur. Lake Langetso Longki Teron arongsi do, lapen ladak Mijung lapen Langkaijan ahavar along alangli ke bor gaonbura lo. Non alangli ahin pen ilitum chingkipon nang athe ladak Langkaijan lapen laso area along kopi pisi kesung keboi kedo, lapen ladak kopi pisi kejokpon kedo, laso alamthe non neli gaonbura hai pensi chepachiniponpo. Acha, gaonbura hai aphrangsi nangli methang asapso chepachini aphan apor pilo. La neli. Neli pini ladak Langetso bor gaonbura Longki Teron, Dengja Teron LP School along. Nelitum ladak isi bang non nangkepi facility, nangkepi mepik. Neli ke badu aphanta neli pupe. Tebon sitame neli ning kehang ateng pen mate tovar nangji, lapen ako border scheme nangji, lapen hala, kopilo, medical sub center nangji, lapen nelitum aphan abangke la keso kechelang atovar apharman ta nanglang. Ade mohet nangli pulo, nanglitum along ke tovar meme la hospital ave pusi pulo. Te nanglitum barikha apor ahut keso ke-un-e pen kosonsi kechepajokjok lo nanglitum? Nelitum ke keso kechepajok mane nelitum un-edet tangte kecharchong si ponlo. Tovar heno dak tangte ke jo. Ante school ave, college ave pusi pulo, ante laso school college kepadoji aphan nangli pen kemathadam kopisi klem nangji, kopi pujo? Neli klem nangji abangke laso abangke kepado nangji pulote tovar abang me nangji. Tovar abangke ekdom important lo. Nanglitum non nangli dak kedo pen Diphu ahithi an ko-an helo la? Dak pen nelitum Langetso pen Diphu ahithi abangke hala bus stand along abangke nelitum ke 24, 24. Ante neli non karju abang lalo, nanglitum ke jasemet border si cheteboklo. Lasi border aphuthak nangli kopi pupo, nanglitum border dokok ajoine kopine kesung keboi lapuson do ma? Lapen ilitum dak Assam Sorkar ba Karbi Anglong Autonomous Council atum la border solution aphan kopine la nanglitum aphan nangcherapdun do ma? Border scheme along abangke laso lo he. Non ilitum Autonomous Council along abangke nangcherap abangke, nangcherapdunji, nangcherapde, nangcherapde ateng lo. Lasi nelitum abangke, jongjong abangke, nelitum abangke, haladak ke chu kedamtang ahut abangke bang free damphunlo. Hala mumchom atum abangke bang nangchedothip. Alangtum ke lapusi chongthu damrong. Lasi nang jongsi nangklem pemeji pulote nangtum abangke hadak output chot lo, hadak abang pathekdun le binoi pusi CEM Chief Executive Member aphansi nelitum choningri dam. 365 News India kelang arat. Kali kan aphrangsi, betul, Pak. Lamthe ardi aphrang, kardom chepari gelo, kardom. Hotel na. Hotel na. Kopi a-constituency lo nangtum ya? Langhin constituency. Tangte nanglitum BJP sorkar non charibomlo. Nanglitum kopi akam si kelongdun dika? Kam ke lapulo. Non la job card. Non la job card ta longlelang itum abangke. Oh. La. Ase pase tal tame. Anthok ke non arong ke ini ke longle nang kota longle la. Longle itum dela. Ni kon an dak klem longlo na? Ini klem long ke piro ta? Ko-an kali arnisi ba klempo lason jajo. Non BJP charibomlo, Orunodoi scheme longdun ma nangtum? Ajat ta longle, ajat ta longle la. Oh, ajat longle. Job card kadokave klem long ma? Job card he. Job card. Ni ko-an ba klem longlo na? Ni klem ante. Oh, nanglitum Congress dobom ahut kopi akam si kelong na, ningkan 15 chari dak. Rong along. Congress charibom ahut ke ajat ta long. Ave te ave pu than dang. Ave. Ave kali. Hajira ason longle. Ante non BJP kedo ke kopi lo? Hemso. Hemso abang longlo. Hemso longdun. Hemso abang hum longlo. Hum longdun. Ante patta gas. Gas ador eso jangthu ador eso laso aputhak nangli kopilo, ador pakom ni ma ador paso-o ni pu tang keningje ma? Malo pakom, pakomsi melo. Lo song chet sa lo, lo kom chet ta. Kom chet. Nang non kevang election. Non kevangji election. Jangmipo tarik 1 laso election along nangli komat aphansi vote kejok-ik pon nangli ning kamatha ate? Ning chethet abang ke lapulo. J I Kathar aphansi jok-ik. Lam keningje le pu alamthe lapu henlo. Dak ilitum ASDC, CPMR ahut kechari ta dolo, lapen ako non Congress ahut kechari ta dolo, lapen non BJP ahut kechari ta dolo, lapen Karbi Anglong pu alam pupedetlo, sob All India tame dak jangthu ador paso, lapen ilitum kepakom nangji abang la non BJP atum asorkar nanglerok pen lapuson ador kepaso kepa-ai laso dokoklo. Lasi netum kachiningri nangji abang ke lalo, jangthu pen detdetlo, lapen pirthe hormu an ta ador paso laplo, phirui the dali gute jangthu gute ta ador paso laplo non BJP kechari pen. Lapen Congress ahut abang ke ko-an one keme, sikai si hini vet tame kekom do, non BJP ahut abang ke kekom ave. Sob ake ai saide, lasi ning kedok damde abang ke BJP aphan ke lalo. Lapen ison Congress ahut pen matha dam pute mesen pusi chemathalo. Lapensi non abang ako kematha abang nening the-i damdedet la BJP atum aphan abang ke. Tangte non la 2021 Jangmipo chiklo tarik 1 bangso arni ke election vote jokpo. Nangli komat party aphansi kejok-ik? Neli abang non nening chethe dam pulo tangte neli abang ke la Congress atum aphan ning chethe dam abang ke. Lasi Congress abang ke ning chethesi latum aphansi vote jokpo pusi ning chethelo. Nanglitum arong BJP charidet pen kopi akam longdun? Neli thekdun long ateng te la eson sonni seta la kedon donni kerong ahem ason longlo. PMAY ahem. PMAY ahem. Ante patang ma patangte? Ketang abang ke longthom ne do ke ketang theklo. Ante non la gas jangthu ba ason ason ahormu ador eso aphuthak nangli kopisi ningjeji? Gas jangthu lahai ador keso abang ke rong asor si kesung kesunglo. Laso ra pamelo pusi neli thekdam long he. Lasi komte, ador komchet te. Ansi ador nangkomte. Ansi nangkomte. Mesen ya polo. Tangte nanglitum arong sarpimar atum ba sarpi buri atum old age pension ba bidhuwa pension, hemipi apension ba sarpi sarpo apension lason kelongdun do ma? Nangli arjudun long ma inut banghini aphan? Arjudun longle, labang ke neli chinidunde. Mane lason kelong an an kelong. Te non kevangji a-election nangli komat party aphansi vote piji? Neli ke lapulo methang ajagat ning kachingsam ke mane la non kevang a-election ahut abang ke la APHLC aphansi kejokji aphansi ning aphansi, J I Kathar aphansi vote piji. Laso arong ningkan ko-an pensi chokimlo, pen ningkan ko-an plenglo? Laso arong hedi, kom se kom ta ningkan 40 dokoklo. Ningkan 40 dolo dei. Ante laso angbong pen nanglitum sorkar pen kopi pilo kerap kelong ke? Thangta longle si pulo. Kopi lang nangli pining an nangli arta ko-an dolo? Lahe. Arta chipuri the, mane neli hedi, kechematha ateng te, kom se kom ta 90. 90 bosor dolo dei. Dolo. Ante nangli sorkar pen lapuson do, arta ke-ong atum aphan lason akerap kipi do. Old age pension pu lason do, lason nang longde ma? Longde. Aphrang ta longde. Longde. Aphrang la Congress sorkar ahut ta pilo, non BJP sorkar ta pilo, nangli longde pinlang ma? Longde. Ima? Sorkar pu bostu ke dei, sob sorkar tame hala keklem de hinu dak apotlo. Ante nangli penang election jokdunji ke dei, la non nong kelepo MLA election. Jokdunji ke dei. Dei. Ha Khorsing Nembor election pen, ha lang, ha Borlangpher kejok pen non pu anda jokdun bomlang. Penang, ali no ta. Neli nangkarju abang lalo. Penang ta nanglitum election joklepo. Joklepo. La non la April 1 tarik lote dei. Joklepo. Lasi nangli Komat aphansi jokji lapen kopi ajoine si nangli vote jokpo? Lasi dei. Mane ne, neli kejok ke dei, BJP aphan jokpo. Kopi aphan nangli kejok ke, kopi ajoine lo? Dei, hala nelitum epak alo nangpi, dei, sang kejok nang longlo. Dei. Sang kejok long, hala tovar ta nang meme, jar meme, pirthe meme, sang nangpilo choklo. Nanglitum apirthe along vangve ma minister atum, EM atum, CM atum? CM vangve ke, EM vangve ke. Kevangve ajoklo pu la tovar ni dak. Arju alamthe ke lapu helo. Nanglitum ahavar along jasemet non amat kopilo kesung nei kedo ke? Nelitum akesung nei mane tovar abang hal akesung nei abang ke. Tovar abang. Nanglitum arlom lak me kechethor thor a current abang koson ahubidha do nanglitum lo? Me kechethor a current along ke mane nelitum ke, ne ni laso a current nanghingloklo pen hisap ete chiklo jon a ni jon thomkep ni thomkep anta lele lang. Ningkan ko-an pensi laso current nangkehinglo? Laso ningkan, so ningkan pen ningkan pho anlo. Anlo. Nanglitum along la keron ahemso long ma long unde? Na keron ahemso mane hala ke longle. Adha atum long chita ha pene ting padordedet ma hala he, anghap avedet, khirki avedet, ha dochit atum anta. Pen hala adha atum abang ke kapatangte adim ta dopik. Pen neli mata longdundelang. Nanglitum a polling station amen kosonlo? Netum a polling station mane Dengja Teron. Dengja Teron dei. Non hejong nangkeleji MLA election along nangli komat aphansi vote piji lapen kopi ajoine si vote pipo nangli? Neli kapatu aphan neli vote pi ke mat ingtungte matha-et pen pulo tangte komat aphansi kepiji ma neli ke. Inut na nangchepaduk abang ave. Neli kedo dak la Nilip Koilamati havar along. Lasi pini la nelitum kepaklang bonji la Dy 365 News India ahin pen. Non ke non nangkeleji MLA kele apor ahut kosonsi Bokajan homosti pen kachetoidun ASDC lapen Congress lapen BJP belek belek a candidate do. Lasi labangso aphuthak neli karju pon kangtung lahenlo. Alangtum supporter mate alangtum pen nangkaningjedunji alangtum kamatha pen, alangtum la Bokajan homosti along pen alangtum pen kaningjedunji komat MLA aphan tong alangtum ningje thema, non amthe si karju ponji aphan si pon. Tangte nangli la non nangkedikji MLA apor ahut komat MLA abangsi nangli kachakha mate nangli ning chetheklong kedo lo? Le, ning kachethe pu ke non amat ning kai. Athe ke ning kachini dak lang komat abang mamat so party pen tong chelam APHLC aphan chini na lang komat tong kethur. ASDC aphan chini, athe neli political nama chinidunde. Dunde. Non kako pen kedobom, non ta kedobom la monit aphan anchot kachini MLA Nilip lo lapu la Bokajan mate la aphan anchot kachini. Apotsi non mane neli chinine komat aphan tong jok ne. Pen Bokajan LA along pen ning kachethedun a candidate a kachetoidun aphan nangtum komat aphansi nangtum ning kachethedun? Oh, labang ke nelitum madu aphan ta jong-ik lang. Tangte dak Bokajan homosti along pen, Bokajan homosti LA dak Deopani along pen nangtum lapuson si kopine kelongdun dolo ma la job card tangho, lapen pine PMAY-G ahem tangho, lapen kaprek kaprek ason nangtum kelongdun dolo ma? Ade latum longbo sitame neli lahai ke thekdun-ik sitame non self help group pen abai si hini nangpi. Homosti mate Bokajan LA along pen chetoidun a candidate lapuson si bangphli ne bangpho ne candidate dolo, laso bangphli candidate atum along nangtum ning kachethe mate nangtum akejong dam, nangtum kamatha, kamatha si dolo. Neli non mat ke majok nang kathekthe lang, laso alam aphuthak. Thekthe lang. Athe bang kopi tong angsong pen nangtevar ne nangthai ne. Lasi chonghong dinglo neli ke. Tangte nang Bokajan LA along pen lapuson si Deopani homosti along pen nangtum self help group tangho, job card tangho, lapen kaprek kaprek nangtum self help group tangho lahai kelongdun dolo ma? Oh, elong lo ni self help group pen poisa long karjudun long, bonta nelitum along abang ke non mat ke thekdak theklongle lang. Tangte ladak PMAY-G ahem nangtum along, Deopani homosti along pen nanglitum ning kachethe kelongtang atum bon an bak doji? Dak neli la nangtang abang pudam thekthe, bonsetame nelitum Jilangso along ke taman ketang dolo, lapen ke taman along ketangte ta do-ik lang. Non kevangji MLA kele apor nangtebok hetlo. Labangso along ke nangtum ning kachethe kejong dam, labang station apor nangtum Nilip Mongsong pen nangli ning kechethe dam nai komat aphan? Nelitum non amat ke laphan si piji, laphan si piji pu nelitum chipudamde sitame nelitum rat akemang do, rong asar akemang. Labangso akemang aphuthak komatsi nangpachun piji ma, ahokpet akam nangklem pi ma, laso alongsi nelitum non kevangji election ahut sitame nelitum jakong horang pidunji. To. Tangte nangtum lapu neli homosti along pen nangtum la kelongdun pini PMAY-G ahem tangho lapen kaprek kaprek hadak development do, self help group tangho lapen si job card tangho lapen ration card tangho, nangtum pipi longdun dolo neli bolong pen? Ongdung atum job card lapen PMAY-G ahem kelongdun bonta non kachetangte isi hini along dolang he. Arong pen arong along longlong ni dolang. Neli nangliphan ethe lam nangli suchek po, la non la be basapi, nangtum basapi atum pen akemang dam. Non lason dak tha kemang nangtum kopilo nangtum kemang pon. Non kevang kevang ephrang aphan, tang non kedobom aso aphan nang kethe nangthan chek thani. To nelitum Nilip havar basapi amei aphi pensi neli ningjelo. Nelitum basapi atum akemang ke lahelo, rong asar atum akemang do, Traditional Village Council aphan lapen aparta lapuson si electoral roll aphan alanglitum kemang do. Labangso akam jongsi nangpachun pilo pulote nelitum ongdung arat sitame nelitum basapi lapen basapo ripak athak si rat kedo. Lasi nelitum ongdung lapen kepluk pensi nelitum akechesong sitame nelitum pangtang ponji. Lapen ardi si kepi nangji adim sitame nelitum rat pen kepluk si nelitum ardi pi ponji lapen kachesong nangji adim sitame nelitum aphan nangpachun pipe pulote nelitum ke non kedamtang an ke so-arlo atum ke ongdung akethur avelang sitame nelitum ke ongdung lapen kepluk pensi non kevangji lang nelitum aphrang ke nelitum chesong ponji. Neli lapu nangtum aphan arju ponji. Tangte nanglitum lapuson si la Nilip havar along pen bangphli candidate aphan nangtum ning kachingsam muchot a-candidate komatlo? Ethe nangphan chegi ma? Oh, non la itum Bokajan LHC along candidate bangphli do, la bangphli angbong non mat nelitum akejong dam mate ning aklong pen kepahaiji aphan ning kematha aphan lake la Congress along candidate Roton Ingti aphansi non amat ke nelitum ingvai ponlo. Tangte la Roton Ingti aphansi ingvai ponlo. Lasi labangso aphuthak ke nangtum Roton Ingti aphan, alang aphrang ta pini lapuson si Nilip havar along pen alangli Bokajan along pen alangli klem pon tanglo. Si labangso klem pon aphuthak son ko-an si alangli dak ke, alangli pini keklem tekanglo, nangli ethe nangphan chegi ma? To laso alam pudam pute aphrang kedamtang alam pen langdam pulote alang ilitum Nilip aphan abang ke la-an klem klemkle. Athe alang Duarbagori along si penang an development sitame dak Nilip apharman pota chipondet sitame non aduhu abang alangphan kangvai nangkok athe ke leader akeme theklongledet ason. Athe ili Karbi angbong si ajat sitame kechelang pon nangji pu pen ajoksi alangphan non puthot klem mesenji ma pusi ako laphan si jong ponthu. To non neli kedo lake Inghan Adong Kangbura Bey arong. Alanglitum pen non neli ethe thini arju ponji labang ke lalo. Alanglitum non aphong MLA election along kosonsi alanglitum election jokji ma, komat ajoine ma, lapen kopi aphan, kopi ajoine ma, lasi ethe thini arju pon nang. Aphrangsi neli nangliphan arjuji lalo, nanglitum a-area along non mat kopi pisi kesung nei kedolo thanji ma? Akesung abang lahelo nelitum abang ke tovar ta hinurem lang. Lapen ke aphrang kehai atum alangtum vanglo. Dak sub center medical nangbi pu, masa nangpipe. Lasi lason nangpachobei abang ke, bang aphan ta vote pidun ke ning ta oilak. Kalang dei. Dei. Ante neli nangjupo lalo, vote nangli pulo, vote pi ke ning oilak pu alam he lasi non aphong election ke nangli komat aphansi kangvaiji, laso election along komat aphansi pahai kangtung nangli? Kailo isi alam abang ke, la neliphan nangkanghon komat ma. Lalo alam abang ke. Tame non election jokdet te nangpipe. Pu ta dokok titi mati di, sitame laso pi ke piji, sitame pipe ne pipe te. Te ne vote pide ne men detpo, la ne si chini laso alam abang ke. Tame vote pidet pen aphrang ason thakthak. Lapu pulote koson ma nelitum abang ke, rong asor ke. Neli nangjulang nanglitum ke border pen tebokhet lon, neli chinam tang abang ke. Lasi border along kopi pisi akesung kedo nanglitum aphan, lapen sorkar pen kopilo nanglitum aphan nangkecherapdun kedo ke? Border pen nangcherapdun ke lapu-an lo. Thangta avelo. Aphrang ke itum di, nelitum di, ajo phirlo piso iso pen habit kana. Border do pen joine. Sorsa detlo, alangtum akhei pen. Pen sudah ingsamri, kangsam si jo, hala police atum do mati, nonke Thang thi, thamri. Nangli kopi pu ba border a-issue along, Assam Sorkar lapen ilitum Karbi Anglong Autonomous Council pen ladak border kacherai aphan lapuson kaprekjam, protection lason bibe ma? Lason kebi abang ke, kaita nangchechak bomlo tame sorkar atum ta non anta lapusi ingsamri bomsi dokoklo. Te nanglitum la border arai dokok ajoine pen kopilo kesiksak nai kedo ke? Kesiksak nai ke nelitum la, kaita chethan tangte la mumchom pen akhai atum pen bang nelitum bang, border pen, la nangthik pame pen latum jongsi phan terek pamelo pulote nelitum bang, sabo hanti dopo pusi nelitum ke kachematha lahen. Tame la sorkar atum non ta nangpachunpipedet. Kalang ke non ta. Ante non aphong a-election along nangli kopi pupo lapen komat ajoine, komat aphan, kopi ajoine si nangli election jokji non aphong? Nelitum aphan ke aphrang kedamtang election ahut pen ta nangchechak la non dobom asorkar atum nangchechak pathepik, amatsi nelitum ke laso sorkar aphansi ining chethebomlo, anta me non anta laphai kopima agreement kachetok ta laphai atum nangpachunche, lasi nelitum la non ekbar abang ke laso sorkar aphansi nelitum ke kipilang pulo anta me mo next election abang ke badu aphan ta kipiji aphan abang ke nelitum abang ke chisik sedetlo. Neli arjulang, nanglitum area along Congress kedamtang ningkan ko-an sorkar dolo, BJP non ako sorkar dothelo ningkan pho. Laso angbong pen nanglitum area along kopi pilo development keklem kang ke? Keklem te ang ke non bortoman abang ke BJP atum abang sabo kisuman abang ke nangpilo, tame Congress dobom ahut abang ke nelitum aphan thangta hosot abang ave ningkan krepho latum ke, kedo mati. Hosot Congress atum abang ke jikunu, avar sai ta nelitum aphan nangpipepin. Nanglitum area along la non sorkar dobom pen nanglitum along sakuri kopine kelongdun, kopine hobidha do ma? Laphai ke ave, sakuri pine alam ke ave, la pine langteng, pine nangtengpi pachom pacham laphai an vel nangpi par la aivai ahem. Ta nangpilo tame laphai ta kepatang ti atum ta do, lapu ke sorkar la adus kali la, lake contractor atum si adus le. Labang ke sorkar aphan nelitum adus pipe. Tame laso, BJP atum abang non latum ke nangchechak ateng plong den laso atovar ta nangpatang pipo, black topping nangkori pipo, sub center nangpipo, ME school nangpipo pu anta me la palhai non anta nangpachun chelang non anta. Ante la election aphrang nangli ahin kopilo pudun po, non pho election aphrang lason nangklem pin nangji kopine lason ke demand do ma nanglitum? Nelitum ke la election aphrang abang ke non ke nanglelo apot labang ke un-elo, next time neli ta chinilo mate. Tame laso la non laso election pen aphi abang ke, mun next election laso angbong abang ke nelitum laphai ahobidha kopima kachechak laphai abang ke so abang patang pilap nangpo. Nangliphan arjuthulang. Nangli arta non an ko-an lapen nangli men kopilo? Gulab Chandra Bey. Nangli arta ke? Arta abang chipu the. Ini la sorkar pen lapuson akerap do, arta ke-ong atum aphan old age pension laso, pen ason ason kerap do he. Lasi nanglitum lahai hobidha long ma long-un-e? Longle, lele, longle. Longle pin la? Longle la. Lapen so-arlo atum aphan tame son thaklo, la hemipi ba kodang sarpi lapuson ta do, sorkar pen kipi do lahai komane longdun do ma nangtum area? Ili arjulongle. Longle lang bon. Long son te neliphan nangthanji mate. Nang. Ante non nangli kopi pu laso sorkar aphan nangli ahin kopine kethandunji, kepudunji, kechiningridunji lason do ma? Lamo sorkar atum ang lo ya singkidundet pu ya lo anta. Pathe aphrang kedamtang anta halatum halo mata atum kachinghon dodunlo, klemlo. Pen non abang ke lapu kedetlo la abang ke. Nanglitum area along CM, EM, MLA, minister atum nangkahumri dodo ma ahut pen? Ajir ding pikpik si bang ma, mate bang re, habe bang avedet. Neli nangliphan nangkarju lalo, nanglitum aphan, so-arlo atum aphan lasonlo, sorkar pen kipi do, komane ke hemipi aphan, komane ke kodang sarpi aphan, komane pen ke arta ke-ong muchot asarpi atum aphan ta sorkar pen akerap dodo, lasi lahai aphuthak nangtum long ma longle? Longji. Orunodoi scheme long ma longle nangtum? Jada longle, theklongle. Ante ration card nangtum long ma longle? Ration card longlo. Lockdown sek sang akejoi pen ron ma ronde nangtum aphan? Longle. Lockdown sek sang longle ma nangtum? Longle. Long ma. Ante neke arjulongledet ke ante, bang thanhedet ke. Netum ke akar ho daksi bikok amat. Netum ke enondedetlo he. Amatsi bang kejoi pen nangthanhedet. Ante neli nangkarju lalo, non aphong MLA election along nangli komat aphansi vote piji lapen kopi ajoine si nangli vote pipo non aphong ke? Non aphong abang ke neli abang ke neli ning mathalo, ana chobai pon sala pipe pusi neli matha. Kalang de. Ante neli abang mathalo di. Lapu nangkechak ke-ong ladak, program bipo, vangpo la. Akethe atum vang o, komat ma MDC ne, CEM ne, EM ne neli chinine. Alam nangthanpo, ason son. Hem ta non amatlo nangkelepo. Ho, langteng ta nangtum aphan non amatlo nangpipo. Nangtum so-arlo atum ta vang o, office along vang o. Pu anta nelitum dam-ikthe he. Kedamthek atum ta do. Anta kedamthek atum ta pipe. Lasi neli abangke lapu-an si po, tovar ne kave, tovar le nangpatangdet. Pu anta choklo pu jalo neli. Nanglitum area along school, college ba hospital lapuson do ma? Ave. Te nanglitum osomar nonasi school padunlo? Diphu. Nanglitum barikha apor ahut keso ke-un kosonsi chepajoklo? Lake lapulo. Chibu charbakpo lapusi dak pen ha Diphu chiponponlo. Anke dak chelang thai avedet mati ho. Anke laso dak ko-anlo ne monit chepangrum chepangrumsi nelitum ha Diphu chepon nangji. Non neli kedo lake Hojai district lapen Karbi Anglong district laso border alongsi dolo, lasi exactly laso border ko-ansi kedo kave, lasi ladak la Langkajan Youth Development Committee labangso General Secretary do, alangli ahin pen nangpathanpon nang. Nangli ko la exactly border koson ma laso aphuthak nangli than tha. Exactly border aphuthak abangke nelitum youth pen chinine lapen council pen mate ilitum aphan rong aso aphan pachinine dak de. Rong akesar atum pupo dak pen kilometer 2 ke 3 man bak ke dolang pupo. Sitame council atum sitame non anta laso declare abang ilitum aphan nangpithekthe-lang. Lasi neli pudam kangtung abangke lalo, prapjin pen nelitum aphan labangso Langkai Hojai border abangke nelitum prapjin pen nelitum aphan laso a-border abang nelitum aphan pachini dak nangpo. Lapen nelitum aphan tovar abangke prapjin pen nelitum aphan selam pinangpo. Non nanglitum lang-iktha, la Hojai border abangke ilitum aphan jo abangke tovar nangcheselam laplo. Tovar nangcheselam laplo. Lapen ilitum lapu Karbi Anglong tovar chelanglo pute ilitum chijinso meme. Non ladak a-location amen kopilo? Langkaijan pusi pulo dak anta ho. Laso adim anta hedi? Oh, Langkaijan pusi pulo. Laso area along lason border checking la ave ma, lason forest atum ta ba police atum ta lason border along dode ma? Border along an abang nangdode, lasi ho inghan adong ansi non latum dorong, police atum sitame. Lapen outpost nangbi nangji apotlo, la Langkai phase sitame CEM sir tame chechakanglo, border outpost lapen tovar pu sitame non pini anta theklonglelang. Ne non nanglitum la border arai kedokok ajoine pen longle alam ki pen chenglok, akaprek kaprek kopine lason akesung kechechak nang lapuson do ma nanglitum? Laso kesung aputhak ke lapu helo, la border alam chechinine ajoine, la pupu chobhok kacharvo sai kaiketa do pusi neli kai arjudunlong lapen dak Karbi atum sitame kekat nang atum ta dolo. Lapen athe abangke la kekat nangkok athe abangke ilitum dak patta ta ave. Lapen border sitame exact nangthan-ikthedet ajoine hala Karbi atum ta kedo ta mane bang alongle tong mat, bang alongle ne, mai methang alongle ne pu ma kedo abang aning athir avedetlo dak atum abang, dak kedo Karbi arat atum abang abangke. Ne non kejutsi nangli Karbi Anglong Autonomous Council lapen Assam Sorkar aphan nangli ahin pen kopilo choningri dunji do? Neli Assam Sorkar mate la Karbi Anglong Autonomous Council, Team Karbi Anglong atum aphan neli kachiningri kangtung abang lapu helo. Prapjin pen labangso border aphuthak nangpachini dapprang lapen outpost tame nangbi nangpo lapen tovar main thing abangke la 5 kilo to la Langkaijan an abangke ilitum aphan black topping atovar nangselam pi dapprang asonte nelitum pirthe son pharo kesung pen nelitum laso bangso tovar nangsi mesenlo pute nelitum jok unji pusi nelitum mathadam. Ya pusitame council mate la ilitum Karbi Anglong pen patta keron pini sita padoponlo sitame ilitum la Langkaijan ahavar lapen Mejung Langkaijan ahavar mate Hojai border area kedo Karbi atum aphan abangke ilitum aphan nonpu anta longle patta aphuthak aphan ke thang kachinidam avelang ilitum lapen phong aphong ilitum memorandum sitame kipidam dolo sitame nonpu an anta labangso memorandum kipidam pen ilitum angthek chelonglelang. La border alamthe outpost la do ave laso aphuthak than do. Border outpost lake dak temporary dak Phramphrilangso along do pusi pu sitame la ta kethirkluk kalilang.